Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non nelitum do abangke Diphu rongsopi, pini ning arong birta athema pini ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli amahang kethek arni lo. Pen alangli masi alangli home production pen masi alangli amena masi producer pen director lo alangli pensi alangli pini labangso Tasam Lamarjan amena si script writer, amena si atomo kadokave kepinchong pen lapuson project ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke ilitum ke pinlang, la kethe project ke lasi ilitum churu ponvek nangji Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame lapen kadokave artist atum aphan sitame labangso Tasam Lamarjan along parjamdun abangphu bangphi atum sitame ansose rana mahit sitame padunang lapen thangnat lamki lamphong avepin pen labangso Tasam Lamarjan ansose international level an paledun thekji aphan nelitum Karbi Anglong Live team pen sitame alangtum aphan akero pipajirlo. ইয়াত লাগে কেমেৰা, আৰ্মটো ইয়াত লাগে। Thank you, sir. Thank you for giving me opportunity. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Abangke kopai ta keme, pini ke ilitum labangso Tasam pu karjulong ajak dingpiklo ta pini an abangke kecheng arni. Lasonsi keman tanglo, lasi pini kecheng arni ke lake ilitum kepachetonpon lake lalo ilitum a-script ketok abangphu lo, anparta producer amatlo, anparta alangli masi director lo, akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli a-birthday amatlo, lasi kadokave Richard Epsena. Lasi sai angdeng abangke pini abangke kisot kechengsi lo, lasi non abangke kechengsi asai lo lake Horbong Arnam kipu. Lasi Horbong Arnam kipu kejaponji abang lake ilitum kachinghon-ai Sir Chandra Singh Kro, alangli ke ex KCS amaiphu, alangli pensi japonpo, lapen ilitum KCS secretary. Ilitum a-producer sir sitame Bongkrok Arnam pudunpo, lapen ilitum EM sir sitame pudunpo, labang kethom angbong pensi kejaponji abang Sir CS Kro, alanglisi japonpo. Ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai alangli Karbi akhei ajutang ajubat aporom aputhi la-ansose kangthurponji aphan pura alangli Lamarjan labangso kasonsi ponji aba Lamarjan amen labangke Tasam. Labangso Tasam Lamarjan pini pen bohor kede pechenglo. Lasi nang Puthe adak, Pithe adak, Mukrang adak, Singja adak, aphuthak nang Irurang Sena Sarpo adak, nang Singmirjeng adak, Longmirjeng adak, Longmichiklo adak. Jo keklem aling tame, kedam aling tame, kekhi aling tame, kekhan aling tame, jo kekhi keme nangji, kekhan keme nangji, keklem keme nangji, kedam keme nangji. Aphuthak jo nang jo sorsar ave nangji, morsar ave nangji, lampi ave nangji, lamphong ave nangji, ave saidak nangji, ave saidak nangji. Si long-e kether asonthot, longchong kether asonthot thip thip nangji. Si jo peda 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 mani. Men nangtar mo, mo nangtar mo, tangte. Jo nang Puthe, nang Pithe, nang Mukrang, nang Rasinja, nang Irurang Sena Sarpo, nang Singmirjeng, Longmirjeng, Longmichiklo Sarpo. La-ansose ordunon, chamdunon, bidi pidunon, sori pidunon, ning patidunon, ning patidunon, ning patidunon, ning patidunon, tangte jo peda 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 mani. Jo nang pabong china so, amina mo so, tame. Jo ni siang ko nang porong do, nang puthi do, nang porong ateng, nang puthi ateng, nang temo. Lamki lamphong, sorsar morsar, saiphun saidak de, na ho. Kali mi chong dam mi pupu ka. Isi bungalow asai hem alongsi, official bungalow asai hem alongsi, Tasam pu laso Lamarjan pini kechengsi mohor kechenep arni lo. Laso Tasam, laso Lamarjan ketok neli risomar ako ahut, neli Guwahati charli pen vangdet pen aphi isi lun isi hini neli laso ahut tok, lapen isi film Lamarjan, Karbi Lamarjan, laso atiarji aphan nening hangpik, lasi laso Karbi Lamarjan neli halaso ahut isomar si TASAM pu alamarjan ketok ponlo. Seta laso angbong akaprek kaprek asai angdeng do amatsi klem thekthedetlo, non avarsai keme ahut pini Paipai chiklo arni ke ni throklo, laso arni si pini mahang pirthe kache arni pen pachetonsi pini laso alamarjan abang ke pini chengpon. Ahin Tissopi Joyram Bey, lapen ke Kadom Tokbipi Dilip Bey, lapen ke Kabon Rongpharpi Rengka Ingtipi, lapen Longkiram Kro, lapen Gotom Ingti, lapen S C Kathar, Bida Tisso pen chenglok ladak penan Karbi Film Society atum ta kacheparjan abangphu abangphi atum ta dopik, alangtum ta dak cherapdunlo. Lasi angton tame laso TASAM along kacherapdun atum dopik. Kadokave ta ning aklong chusi pini chengpon. Pini TASAM a-film abang muhurat enponbomlo. Lasi aphrangsi alangliphan, Sir Tuliram Ronghang sir aphan sitame choro parlo. Athe alangli la-an akethe a-project kaselam apot. Lasi alangliphan sitame ako hirjume pilo, alangli pini amahang kethek arni. Lasi suri suri alangliphan hirjume pithulo. Kardom. Pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi akhei ajutang, Karbi akhei alammet lamchong kapangchoji aphan pu kamatha pen isi TASAM pu amen irpon pen isi Karbi Lamarjan kasonse pon pini mohor kenep chengponlo. Si choro parlo, alangli ansose kiki kanji meji aphan, lapen pini alangli amahang kethek arni lo, alangli arta ningkan 56 kechoklo pusi alangli neliphan nangchethan. Si ansose alangli kiki kikhan kemeji aphan, alangli phumen phulok kachethe kelongji aphan neli arnam pharo along ahirjume hang. Kardom. Pini mate arni keme ilitum kachinghon Karbi Anglong CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli amahang kethek arni lo. Si alanglitum ta ning kangsam ahirjume padolo, kaike rengdok rengni kedo longji aphan. Ansose chethe padon padinglo. Lasi labangso arni pini ilitum Karbi Anglong Karbi film keklem atum aphan isi birta keme lalo. Pini amatsi TASAM pu labangso alamarjan ta pini muhurat kechengponlo. Lasi sir aphan ako kachoro isi dolo, Karbi film atum aphan, Karbi arat aphan mesen a-film mane nangklem pithek apot alangliphan suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Lasi labangso film ilitum kadokave ta alang kanghon pen nangkeselam pi ason ilitum ta rat kadokave ta chinghondunpo pusi ning thelo. Thank you. Action. Artist ready? Camera ready? Sound ready? Clap. Action. ले लो, छोड़ दे। अरे उतर जा। Nelitum Karbi Film Society, SNA General Secretary Mongol Sing ahin pen, Mongol Sing Rongpi ahin pen kadokave film aning adok mate la atum aphan pini TASAM along nangchetong kadokave atum aphan ta chorolo. Lasi ning aronglo pini TASAM a-film ason pini ladak muhurat mate tirsim en kelong abangke. Athe mane lason a-big budget a-film ke Karbi Anglong ke bonai nipin na, lapen non pini ladak ilitum Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang si laso abang alang matha pen alang methang ketok, amethang producer, amethang director, film pini ladak tirsing ke-en apot ke nelitum Karbi Film Society ahin pen ta, alanglitum aphan suri suri akardom lapen ahirjume laso ansose laso film super duper hit kepini aphan ke nelitum Karbi Film Society ahin pen ahirjume arnam arno ahirjume hangpidun kardom. Tasam crew member ahin pen, ilitum kachinghon nei CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ningkan 54 kechok alangli mahang kethek arni aputhak ahirjume pilo. Alangli ansose lapen sining longle ru retik an arnam ahirjume padodun velo na. Si nelitum pini ladak ke Tasam kadokave ni 45 shooting padoponji. Lasi pini muhurat mate kanghu kechengponpo. So kanghu along abangke horbong arnam pu pensi nelitum pangchengponji. Si choro re ta jokje, akehai Doctor Tuliram sir lapen ke alangli chor nelitum angjir lo, at nelitum angjir aron lo, ni, kachiteronpi aphan, alangtum Karbi alamarjan aphrang anat keponji aphan ansose ardi nangpidun, bidi suri nangpidun aputhak choro vek nangji, lapen nelitum Karbi Anglong arat tame labangso a-film lamarjan ahin anat, dak pen ilitum Karbi Anglong pen angtan, level an sitame kachepatedun unji aphan, doji pusi nelitum labangso alamarjan kemathapon. Ako labangso alamarjan ke nelitum Bollywood angdeng pen pachingbat kri si kaselam aphan si bor-ilo. Si nanglitum Karbi Anglong arat kedo-an, ba ilitum Karbi arat kedo-an, lapen, lamarjan kachinghon akorte ingjir kedo-an, latum sitame labangso alamarjan mesen me-et pen kechunji aphan ahirjume nangpidunpo. Lapen kechokche kelele do-an sitame nanglitum nangpakeng bom pu ningthelo. Neli labangso alamarjan along ke neli arpu ke executive producer. Lapen labangso along lun kelunpon ke Bijoy Lekthe akangsa Inghipi, ijir abangke akangsa solo lun, lapen ijir abangke Prosen Phangcho, jirpi do, lapen ako ijir abangke casting ahut halaso aphan abangke nelitum pine sanse palunlo, Prem Terang. Alo lapen ketok kelang ya, sob abangke nelitum lammet kachinghon On Teron, Longbir Terang, lapen ke kaprek kaprek dolang, alangtum tangrapdun. Pini abang isi ning karong ta chipu thektheset anlo. Je ilitum Karbi Anglong CEM kabor-i, sir Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-i pen kadokave aphan jo abarim pupe, akimi pupe, artist ma pangrumsi alangli akemang mate, pini tirsem enlo, Tasam pu film, lasi laso bangso along kadokave chetong long pu isi ning arongpiklo, lasi lason athak mo ephrang vang ta ko-an, je rambeng ramphan kaveji aphan kadokave solang do arat aphan sitame, anuttin abangphu along aphan sitame arnam along ahai chohangsi, nangli laphan lamtheng pajirdan.